Эрне вӗҫӗнче иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа аса илетпӗр. Наци проекчӗсем, экономика аталанӑвӗ, ертӳҫӗсен суйлавӗ. Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва ку эрнере республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев журналистсемпе сӳтсе яврӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче Чӑваш Ен ертӳҫипе юнашар Хыпар, Советская Чувашия, Про город хаҫатсен тата пирӗн телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Вӗсем вулакана, итлекене, куракана пӑшӑрхантаракан кӑсӑклӑ ыйтусемпе килнӗ. Иртнӗ вӑхӑтра чи тӑтӑш тӗл пулакан ыйту Михаил Игнатьевӑн сывлӑхӗпе ҫыхӑннӑ иккен. Ҫын сӑмахне ӗненме кирлӗ мар. Хуравне шыракансем манпа ирхине уҫӑлма тухчӑр. Пӗрле чупӑпӑр, хӗлле вара йӗлтӗрпе ярӑнӑпӑр, хуравларӗ вӑл. Ҫитес ҫул республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗ иртӗ. Халӑх хавхалантарсан, республика ертӳлӗхӗ тӑвакан ӗҫсене ырласан ҫеҫ Михаил Васильевич черетлӗ суйлавра кӗрешме хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем тӳррӗн ӗҫлеме пӗлмелле. Тӑвас тенӗ йышӑнусене халӑхпа пӗрле сӳтсе явмалла, хӑйӗн шухӑшне уҫӑмлатрӗ Михаил Васильевич. Республика Пуҫлӑхӗн кӑна мар, вырӑнти ертӳҫӗсен те. Республика Пуҫлӑхӗ журналистсене Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗ, наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗ. Ҫавӑн пекех промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсене хавхалантарасси, сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне ҫӗнетесси, сиплев ҫурчӗсене тухтӑрсемпе тивӗҫтересси пирки уйрӑм сӑмах пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрлӗ ыйтӑва хуравларӗ. Вӗсемпе тӗплӗнрех республика хаҫачӗсенче паллашма май пулӗ. Калӑпӑр, Чӑваш халӑх хаҫачӗ «Хыпар» эрнекунхи номерне ҫак тӗлпулӑва халалланӑ. Кӗҫнерникун Шупашкарта хӑватлӑ техника кӑларакансемпе ӑна ҫӳретекенсен уҫӑ чемпионачӗ пулчӗ. Четра компани кун йышши ӑмӑртусем унччен те ирттернӗ. Хальхинче вара вӑл чылай анлӑрах пулчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Кӑҫал хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма кӑмӑл тунисен йышӗ сахал мар пулчӗ. Вӗсем Белгород, Вологда, Кемерово, Курск, Липецк, Новосибирск, Саратов, Свердловск облаҫӗсенчен, Алтай тата Пермь тӑрӑхӗсенчен, Саха-Якутия, Коми, Марий Эл, Тутарстан тата Чӑваш Ен республикисенчен, ҫавӑн пекех Казахстанпа Узбекистанран та чылай специалист килсе ҫитрӗ. Чемпионата пухӑннисене саламланӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев професси специальноҫӗсемпе ҫыхӑннӑ мероприятисем пысӑк технологисен вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма май параҫҫӗ, импорта улӑштарассипе калӑпланакан хамӑр тӑрӑхри техника пӗлтерӗшне кӑтартма пулӑшаҫҫӗ терӗ. Тракторсен завочӗ концерн ертӳлӗхӗ производствӑна хӑватлантарас тесе чылай ӗҫ тӑвать. Чӑваш Енри ытти пысӑк предприятисем вӑй илсе пыни те куҫкӗретех. Ӗҫлекенсем кӑмӑллӑ, хӑй вӑхӑтӗнче шалӑва илсе пыраҫҫӗ, терӗ хӑйӗн сӑмахӗнче регион ертӳҫи. Чемпионатӑн финалӗ пуҫлансан халӑх умне ҫӗнӗ бульдозер тухрӗ. Асӑннӑ техника пысӑк технологи витӗмлӗхӗпе ӗҫлени те никамшӑн та вӑрттӑнлӑх пулман. Кун пек капмар та пысӑк техника Раҫҫейре урӑх ҫук тесен те йӑнӑш мар. Тӗнчере тата икӗ ҫӗршывра калӑпласа кӑлараҫҫӗ ҫакӑн евӗр пысӑк техникӑсене. Чӑваш Енри тавар кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Уралта хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартса пама та ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗ техника тирпейлесе кӑларас ӗҫ концерншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ, патшалӑх политикин ыйтӑвӗсене те тивӗҫтерме пулӑшӗ, терӗ Михаил Игнатьев. 5 ҫул хушшинче концерна аталантарса пымалли плана пӑхса тухса ҫирӗплетнӗ. Вӑл ӗҫе ҫӗршыв, республика влаҫӗсем сахал мар хутшӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те чылай ыйтӑва татса пачӗ. Ют ҫӗршывсенчен пирӗн таварсем пӗрре те кая мар. Ҫӗнӗ бульдозер ҫакна ҫирӗплетет. Тӗнче шайне тухма пултарчӗ пирӗн техника, пӗлтерчӗ тракторсен завочӗ концерн ушкӑнӗн тӗп директорӗ Андрей Водопьянов. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чӑваш Республикинчи чемпионата ҫӗршыври чи пысӑк промышленность предприятийӗсенчен паха специалистсем килнӗ. Пурте пӗр-пӗрин паха ӗҫ опычӗсемпе паллашрӗҫ, малалла пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри 14 000 нумай ачаллӑ ҫемье тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ илме пултарать. 8 000 ытларахӑшне унпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ, анчах та вӗсенчен 56-шӗ кӑна кил-ҫурт ҫавӑрса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ. Мӗншӗн-ха ҫемьесем патшалӑх тивӗҫтернӗ ҫӗрпе усӑ курма васкамаҫҫӗ? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе пирӗн республикӑра 2011-мӗш ҫултанпа тивӗҫтереҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьесен 60 проценчӗ ҫеҫ патшалӑх паракан ҫӗре илме кӑмӑл тунӑ. Пӗрисене вырӑнӗ килӗшмен, теприсен ҫурт ҫавӑрма укҫи ҫитмест. Виҫҫӗмӗшӗсем вара уйӑрса панӑ пурлӑха сутса тупӑш илме шутлаҫҫӗ. Ыйтусем чылай. Калӑпӑр, йышлӑ ҫемьесене уйӑрса панӑ ҫӗр ҫинче нумай хваттерлӗ ҫурт туса пӗр пайне нумай ачаллисене парсан теприсене сутма май килӗ. Апла е капла ыйтӑва вӑраха ямасӑр уҫӑмлатасси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ҫак эрнере Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревӗпе Улатӑр тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта сӳтсе явнӑ ыйтусем район аталанӑвӗн тӗрлӗ енне пырса тивеҫҫӗ. Уй-хирти тухӑҫа пуҫтарса илессинчен пуҫласа хула хутлӑхне хӑтлӑрах тӑвасси таранах. Ҫӗр ҫыннин ӗҫне пӗтӗмлетекенни туса илнӗ тыр-пулпа пахча-ҫимӗҫ тухӑҫлӑхӗ. Пӗрремӗш тӗлпулу KPI Агро тулли мар яваплӑ общество уй-хирӗнче пулчӗ. Республика ертӳҫи хуҫалӑхра ҫурхи тулла пухса кӗртнипе кӑсӑкланчӗ. Кунта ҫавӑн пекех рапс, Вир акса ӳстереҫҫӗ. Хуҫалӑх тилхепине тытса пыракан Виктор Журба ҫулсеренех ҫӗнӗ технологисем вӑя кӗрсе пынине пӗлтерчӗ. Ҫакӑ ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме, тухӑҫа тӑкаксемсӗр пухса илме пулӑшать. Тыр-пулӗ вара кӑҫал улатӑрсен чӑннипех те аван, пӗр гектартан вӑтамран 30 центнертан кая мар. KPI Агро пӗрлешӗвӗн уй-хирӗсенче вара 50 центнера яхӑн. Тепӗр ҫитӗнӳ – нумай ҫул усӑ курмасӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртни. Иртнӗ ҫул 1500 гектара тирпейлесе хута янӑ. Кӑҫал унта рапс ҫитӗнет. Ҫитес ҫул ҫак ҫӗрсене тӗш-тырӑ акма хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра нумай хутлӑ ҫуртсен икҫӗраллӑ картишӗпе халӑх пурӑнакан 30 вырӑна юсама палӑртнӑ. Ку программӑпа Улатӑрта та аван тимлеҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев унта пулнӑ май асӑннӑ ыйтусене тӗплӗн тишкерчӗ. Алина Сусметова корреспондент хыпарлать. Улатӑрсем хулана хӑтлӑх кӗртес проекта туллин пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен кунта нумай хутлӑ ҫуртсен сакӑр картишне тата халӑх пурӑнакан пӗр вырӑна ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫсем валли 51 миллион тенкӗ ытла палӑртса хунӑ. Паян Ленин урамӗнчи 41-мӗш тата 43-мӗш ҫуртсен картишӗнче юсав вӗҫленсе пырать. Машина лартмалли вырӑн, тротуар, ҫурт патне пыракан асфальт ҫул тата ытти те пур кунта. Ача амӑшӗсене такӑр ҫул тунӑ хыҫҫӑн машинӑсем хӑвӑртлӑхне ӳстерме пултарни пӑшӑрхантарать. Вӗсем республика ертӳҫи Улатӑра килнипе усӑ курса унран выртакан полицейскисем вырнаҫтарма май пуррипе ҫуккине ыйтрӗҫ. Чӑваш Ен ертӳҫи хӑрушсӑрлӑх малта пулмаллине каларӗ. Мускав урамӗнчи 118-мӗшпе 120-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем валли те ача-пӑча тата спорт лапамӗсем тума пикеннӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев юсав хыҫҫӑнхи ӗҫе йышӑннӑ чухне ҫуртсенче пурӑнакансен хӑйсен те пуҫарулӑх кӑтартмаллине, пӗр кӑлтӑксӑр пулмалла маррине каларӗ. Хула ертӳлӗхне вара Михаил Васильевич халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа лайӑхрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Сӑмах май, кӑҫал ку тӗлӗшпе республикӑра 623 проект пурнӑҫланнӑ. Ҫитес ҫул Улатӑртан та халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа тӑратнӑ проектсем ытларах курма шаннине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Улатӑр хулинче ача-пӑча поликлиникинче те хӗрӳ ӗҫ пырать. 30-мӗш ҫулсенче хӑпартнӑ ҫурт тулашне ҫӗнетмелле. Каяш юхакан тата шыв пӑрӑхӗсене улӑштармалла. Шалта илемлетмелле. Тумалли пайтах. Раштав уйӑхӗнче юсав вӗҫленсен кунта пӗр сменӑра тӳрех 250 ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Сывату ҫуртӗнче паян 87 тухтӑр ӗҫлет. Кадр ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхне кунта студентсене явӑҫтарнипе татса пама палӑртаҫҫӗ. 2014-мӗш ҫултанпа 14 ҫамрӑкпа килӗшӳ тунӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен вӗсем каялла тӑван тӑрӑха ӗҫлеме таврӑнӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ ҫакӑн евӗр 5 килӗшӳ алӑ пуснӑ. 3 студент Улатӑр сыватмӑшӗн укҫипе вӗренеҫҫӗ. Хальлӗхе кунта транспорт ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Автопарк самай кивелнӗ. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле мар терӗ. 2011-мӗш ҫултанпа нумай ачаллӑ ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панине асӑнса хӑвартӑмӑр-ха паян. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр лаптӑкӗ пушӑ, ҫурт-йӗрсӗр тата усӑ курма юрӑхлӑ пулмалла. Етӗрне хула администрацийӗ пысӑк килйышсем валли ҫӗр уйӑрнӑ чухне ҫак йӗркесенчен пӑрӑннӑ-мӗн. Телее, ӗҫ-пуҫ ҫемьесемшӗн ӑнӑҫлӑ вӗҫленнӗ. Лару-тӑрупа Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать. Ку вырӑн никам пурӑнман, пӑрӑхӑҫа тухнӑ ҫӗр евӗр курӑнать. Тӗлӗнмелле. Анчах ҫак юрӑхсӑр ҫӳп-ҫаплӑ ҫӗр лаптӑкне хула администрацийӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене уйӑрса панӑ. Малтан кунта колхоз территорийӗ пулнӑ. Кунта пахча ҫимӗҫ упранӑ. Ҫак парнеллӗ лаптӑка тивӗҫекенсен шутӗнче Петровсен ҫемйи те пулнӑ. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пиллӗкӗн пурӑнакан кил-йыша ҫак ҫӗр, паллах, кӑмӑлсӑрлантарнӑ. Вӗсем ытти ултӑ ҫемье пекех ҫӗр лаптӑкне йышӑнма килӗшмен. Кӑткӑс ыйтӑва татса пама юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствисен ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫемьесене паракан лаптӑк ҫӗнӗ ҫурт-йӗр лартма юрӑхлӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та кунта халӗ ҫӳп-ҫап пуҫтараҫҫӗ, ҫул тума палӑртаҫҫӗ. Петровсене те, ытти ҫемьесене урӑх вырӑнта ҫӗнӗ ҫӗр вырӑнӗсем уйӑрса панӑ. Ҫӗрӗ пушӑ, унӑн лаптӑкӗ те 10 сотый таран. Петровсем ҫӗнӗ ҫурт лартса унта пурӑнма куҫассине чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак тӑрӑхри ытти нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗр лаптӑкӗпе усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Акӑ Иван Сергеев мӑнукӗсене юсав тума пулӑшать, пахчара вара ӳсен-тӑран ҫитӗнтерет. Тавралӑха тирпей-илем кӳнӗ хыҫҫӑн вырӑнӗ юрӑхлӑ те меллӗ пулнине пӗлтерет. Ҫак тӑрӑхри ҫӗре Лотовсен ҫемйи те тивӗҫнӗ. Нумай кӗтнӗ вӗсем. Хальлӗхе кунта коммуникаци пулманнипе ҫӗр лаптӑкне пахча ҫимӗҫ валли усӑ куратпӑр теҫҫӗ вӗсем. Ку участока эпир 4 ҫул кӗтрӗмӗр. Питӗ савӑнтӑмӑр халь ҫав участока илсен. Ҫӗрӗ питӗ лайӑх. Пирӗн ывӑл ҫитӗнет. Вот уна валли пӗр ҫурт лартма шутлатпӑр. Кӑҫал Етӗрне тӑрӑхӗнче 80 ытла ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтернӗ. Тата 15-шӗ черетре тӑрать. Ҫак ӗҫ малашне мӗнлерех пынине юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева сӑнаса тӑма шантарчӗ. Халӑх пуҫарулӑхӗн программипе ялсенче ҫеҫ мар, хулари ҫурт картишӗсене те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Мӗн тӑвас кӑмӑллине ҫуртра пурӑнакансем хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Шупашкар хулинчи пӗр тӗслӗхпе Надежда Яковлева паллаштарать. Ярмарка урамӗнчи 7-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫурт картишӗнче асфальт ванса пӗтнипе, курӑк ҫине ҫынсем кӗрсе кайнипе кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелли мая вӗсем хӑйсемех шыраса тупнӑ. Ҫак ҫурт картишне илсе ярмарочный 7-мӗш пӗрремӗш корпус ҫуртӗнче питӗ инициативный ҫынсем тупӑнчӗҫ. Председатель ТСЖ Дмитрий Иван Егорович унта хазар кӑлартнипе хӑйсен шучӗпех проектне туса экспертиза кӑларса 2019 ҫулта кӑҫал ҫак программӑна кӗме пултарчӗ. Асфальт сарнӑ, ҫурт таврашне карта тытнӑ, спорт лапамӗ тунӑ. Ҫак ӗҫсем 1 445 000 тенке кайса ларнӑ. 15%-не кунта пурӑнакансем тӳленӗ. Ыттине бюджет шучӗпе. Подряд организаци ӗҫсене 20 кунта вӗҫленӗ. Инициативный бюджетированиепе тата пирӗн виҫӗ проект хатӗрленӗ. Гагарина урамӗ 27-мӗш ҫурт, Шумилова урамӗ 23-мӗш ҫурт, трактор тӑвакансен проспекчӗ 56-мӗш пӗрремӗш корпус, 2-мӗш корпус, 3-мӗш корпус, виҫӗ ҫурт пӗрле. Ку проектсем ҫитес ҫулхи программӑна кӗрессе шанаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак майпах хулари уйрӑм ҫынсен ҫурчӗсем ларакан урамсенче ҫутӑ кӗртеҫҫӗ, ҫул сараҫҫӗ. Пластик ҫумне пластик, металл ҫумне металл. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӳп-ҫапа пайласа пуҫтарма пуҫланӑ. Халӑх ҫак ҫӗнӗлӗхе мӗнле йышӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрлӗ вырӑна ҫитсех тӗпчерӗ. Это что, какая карточка? Что нарисовано? Кошелятка. Так. У нас много-много тут разных, да? Куда ее кидать? Сейчас мы узнаем. Пӗчӗк Вика амӑшӗпе пӗрле ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарать. Хальлӗхе вӗсем выляҫҫӗ ҫеҫ. Ку вӑйӑпа Питӗрти экономика форумӗнче паллаштарчӗҫ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансемшӗн вара ку вӑйӑ мар, кулленхи пурнӑҫ. Кунта кӑҫал ҫулла ятарлӑ контейнерсем лартнӑ. Андреевсен ҫемйинче халӗ мӗнпур ҫӳп-ҫапа пайлаҫҫӗ. Пӗр витрене тепре усӑ курма май пуррине пӑрахаҫҫӗ. Вӑл шутра хут, пластик, кӗленче. Теприне апат юлашкисене. Пилот проекчӗпе ҫӳп-ҫапа тирпейлекен регионти оператор 61 ятарлӑ контейнер туяннӑ. Вӗсем хӗрлӗ сарӑ тӗслӗ. Мӗн пӑрахни тӳрех курӑнать. Вӗсенче Шупашкарти Ҫӗнӗ хула тата университет микрорайонсенче лартнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫӳп-ҫапа уйрӑмӑн пуҫтарма хирӗҫ мар-мӗн. Анчах хӑшӗ-пӗрин шучӗпе кайран вӗсене пӗр купанах пӑрахаҫҫӗ. Чӑн та, вӗсене пурне те ҫӳп-ҫапа тирпейлекен завода илсе каяҫҫӗ. Анчах тӗрлӗ лапама пушатаҫҫӗ. Уйрӑм контейнерти ҫӳп-ҫапа таса пулсан ҫеҫ тирпейлеме пулать. Ҫавӑнпа та ҫӳп-ҫап пӑрахакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗр контейнера тепринпе пӑтраштармалла мар. Ятарлӑ хӗрлӗ сарӑ контейнерсем вара ҫитес вӑхӑтра хулан кашни районӗнчех пулӗҫ. Кӗҫнерни кун Шупашкар хула администрацийӗн аслӑ пӳлӗмӗнче депутатсен черетсӗр 43-мӗш ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн виҫӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ унта. 27 миллион тенкӗ хушма укҫапа пуянланӗ хула хысни 2019-мӗш ҫулта. Ӑна тӗрлӗ енлӗ усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Культурӑпа вӗрентӳ тытӑмне аталантарма, нумай хваттерлӗ ҫуртсене видеосӑнав хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме, физкультурӑпа спорт объекчӗсене хута яма тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫирӗплетме кайӗ вӑл. Депутатсем ҫавӑн пекех хӑйсен кулленхи ӗҫ йӗркине хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ларура Алексей Никитина депутат тивӗҫӗсенчен хӑтарчӗҫ. Хулан историллӗ вырӑнсенче ҫулсем иртсен те ӗлӗкхи япаласемпе ҫын кӗлеткисене тупаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юсав пуҫлас умӗн малтан ятарлӑ тӗпчев ирттермелле. Анчах строительсем ҫак йӗркене яланах пӑхӑнмаҫҫӗ иккен. Акӑ 2013-мӗш ҫулта Шупашкарти Иванов скверӗнче Романов династийӗнчи пӗрремӗш Раҫҫей патшин Михаилӑн кукамӑшӗн Мария Шестовӑн тупӑкне тупнӑччӗ. Халӗ те Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри юсав ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче ҫын кӗлеткин юлашкине асӑрханӑ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра 1939 ҫулччен ҫак вырӑнта чиркӳ пулнӑ. Шупашкарта ал ӗҫӗпе тата суту-илӳпе ӗҫлекен халӑх пурӑннӑ. Историпе килӗшӳллӗн чиркӳ ҫумӗнче масар пулма пултарнӑ. Тупнӑ кӗлеткесем чиркӳ ӗҫлекенсен е чиркӳ ҫумӗнчи монастырь ӗҫченӗсен юлашкисем пулнӑ тесе шутлаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Вилтӑприсем пӗр-пӗринпе питӗ ҫывӑх вырнаҫнине куратпӑр. Вӗсем темиҫе ретлӗ. Историне сӑнасан ҫак вырӑн ӗлӗкхи вӑхӑтра нумай ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Ҫӗр ҫитменнине пула вилтӑприсене питӗ ҫывӑх вырнаҫтарнӑ. Хӗрлӗ тӳремре юсав ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра археологсемсӗр ӗҫлени федераци саккунне пӑснине ҫирӗплетет. Строительсем ӑнсӑртран пӑснӑ истори объекчӗсене каялла тавӑрма пулмӗ. Кунта вара шырав ирттермелли вырӑн чылай-ха. Темиҫе кун хушшинче археологсем купаланӑ ҫуртӑн чулӗсене те асӑрханӑ. Ҫак кӑсӑклӑ япаласем Шупашкар хулин историне тӗплӗнрех тӗпчеме май парӗҫ. Кунта тӗплӗ шырав ӗҫӗсене ирттермелле, теҫҫӗ археологсем. Ҫавӑнпа та вӗсем хула администрацийӗпе ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе республикӑри 20 вӗрентӳ учрежденийӗ ятарлӑ грантлӑ пулчӗ. Ҫӗрпӳри аграрипе технологи тата Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗсем ҫавӑн пекех районсемпе хуласенче вырнаҫнӑ вӑтам шкулсемпе ача сачӗсем 200 000 тенке тивӗҫрӗҫ. Кун пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем те ҫулсерен грантлӑ пулаҫҫӗ. Вӗсене ҫулталӑк ӗҫ-хӗлне тишкернӗ хыҫҫӑн параҫҫӗ. 2018-мӗш ҫул кӑтартӑвӗсемпе пӗрремӗш ушкӑнра хула тӑрӑхӗсен йышӗнче Шупашкар палӑрнӑ. Вӗсен хысни 2 миллион та 200 пин тенкӗ ытла пуянланать. Иккӗмӗш ушкӑнра Елчӗксем миллион ҫурӑ ытларах тенкӗлӗх тата Вӑрнарсем миллион та 200 ытларах тенкӗлӗх грантлӑ пулаҫҫӗ. Республика экономики ҫулсерен аталанни районсемпе хуласене хавхалантарма май парать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑтарту та япӑх мар. Ларӑва хутшӑннисем 2035-мӗш ҫулччен республика экономики мӗнле аталанма пултарнине тишкерчӗҫ. Аналитиксен шухӑшӗпе, халӗ 280 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑлараҫҫӗ пулсан, 2035-мӗш ҫул тӗлне вӑл 870 миллиард тенкӗпе танлашмалла. Ҫитес 16 ҫулта производствӑра ҫӗнӗлле йӗркепе ӗҫлемелле, туризма палӑрмаллах аталантармалла. Пӗчӗк услампа тӑрӑшакансен ыйтӑвне мала кӑларса вӑйлатмалла. Паллах, ӗҫ укҫи те ӳсмелле. Яваплисем вӑл виҫӗ хут ытларах ӳсессине калаҫҫӗ. Паян вӑтам ӗҫ укҫи 28 пин тенкӗпе танлашать пулсан, 2035-мӗш ҫул тӗлне вӑл 88 пин тенке ҫитмелле. Республикӑри тӑхӑр вӗрентекен Раҫҫей Президенчӗн премине тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкулта вӑй хуракан Наталья Симушина вӗсен йышӗнче. Ӑста вӗрентекенӗн пӗр урокӗнче Маргарита Мельникова корреспондент пулса курчӗ. Наталья Симушина мӗн ачаранах вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Халӗ вӑл хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлать ҫеҫ мар, Раҫҫейри чи лайӑх учительсен шутӗнче те. Кӗҫӗн классемпе ӗҫленӗ май вӗрентӳ тӗллевне ҫеҫ мар, сапӑрлӑх енӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать вӗрентекен. Ачасемпе ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗпе те пӗр чӗлхе тупса, пӗр тӗллевлӗ пулса ӗҫлеме тахҫанах хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Пурнӑҫ кашни кун улшӑннӑран вара уроксенче те ытларах йӑлана кӗмен мелсемпе усӑ курма тӑрӑшать вӑл. Класри кашни ачана эпӗ пӗр пек юрататӑп. Кашни ачана мӗншӗн юратмаллине тупатӑп, мӗншӗн тесен кашни ача хӑйне евӗр. Лайӑх вӗрентекен ята ачана юратакан вӗрентекен ҫеҫ тивӗҫме пултарать, тет хастар вӗрентекен. Ӗҫтешсем вара Наталья Георгиевнӑшӑн савӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, унран тӗслӗх илме те тӑрӑшаҫҫӗ. Наталья Георгиевнӑпа нумай ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр. Унпа ӗҫлеме чӑн та питӗ хавас. Вӑл ҫав тери пултаруллӑ, ӗҫчен педагог тесе шутлатӑп. Вӑл президент грантне илме тивӗҫлӗ ҫын тесе шутлатӑп. Унпа ӗҫлеме питӗ аван тата унпа ӗҫлеме чӑн та пысӑк чыс тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл пире ҫул кӑтартса пырать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне Наталья Симушина пысӑк хавхаланупа пуҫлать. Преми парса савӑнтарнӑшӑн ҫеҫ мар, умра ҫӗнӗ тӗллевсем, интереслӗ уроксем, пултаруллӑ та хастар вӗренекенсем. Шӑпах ҫакӑн пек кӑмӑлпа вӗрентекен куллен ачасем патне утать. Ҫамрӑксемпе студентсен пуҫарӑвӗсене патшалӑх шайӗнче тимлесе йышӑнаҫҫӗ. Ҫулсеренех аслӑ шкулсенче вӗренекенсен вуншар проектне пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗрентӳ министерствинчи тӗлпулура кӑҫал гранта тивӗҫнӗ ӗҫсене палӑртрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвне илес текенсен йышӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ, ҫамрӑксемшӗн кӑсӑклӑ ӗҫсене чӑна кӑларма питех те меллӗ вӑл. Вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов ку вӑл пирӗн кулленхи ӗҫӗн пысӑк пайӗ терӗ. Малашне те яш-кӗрӗме грант йӗркипе укҫа парса хавхалантарасси вӑйлансах пырӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ тӗрлӗ шайра пулса пырать. Ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ грантсемпе танах Чӑваш Ен те, Атӑлҫи федераци округӗ те ҫамрӑксен шухӑш-тӗллевне пурнӑҫлама нухрат парать. Проектсене хута янӑ май вӗсем ӗҫ хучӗсем ҫырма хӑнӑхаҫҫӗ, укҫа-тенке перекетлӗ усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ку та пурнӑҫра калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ Раҫҫейӗн Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсен те ыттисемпе танах пурнӑҫпа туллин киленме, аталанма, пӗлӳ пухма майсем пулмалла. Абилимпикс ӑмӑртӑва шӑпах ҫак тӗллевпе йӗркелесе янӑ та. Черетлӗ виҫҫӗмӗш чемпионата шкул ачисем, студентсем тата ҫамрӑк ӑстасем хутшӑнчӗҫ. Пӗрисем пӗҫерме кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем йывӑҫпа ӑста усӑ кураҫҫӗ, теприсем вара ҫыхма маҫтӑр. Сывлӑх енчен ытти ҫынсенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ пулин те ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен кӑмӑлне ҫӗклекен ӗҫпе аппаланма ыттисем пекех кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ пулса тӑрать. Тӗслӗхрен, ал ӗҫ туни лӑпланма, чунпа канма, хусканусене тӗрӗсрех тума пулӑшать. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем ҫак ӑсталӑха кӑтартса та пачӗҫ. Алексей Новиков вара ҫекӗллӗ йӗппе хӗрсенчен те хӑвӑртрах ҫыхать. Тӑрӑшни сая каймарӗ, вӑл асӑннӑ ӑсталӑхра ҫӗнтерӳҫӗ ята та тивӗҫме пултарчӗ. Эпӗ кӑҫал кӑна ҫыхма вӗрентӗм, и мана питӗ килӗшет ҫыхма. Эпӗ ҫыхса параятӑп апа валли. Вӑхӑт иртет виҫ сехет ҫурӑ. Хӑв аллупа хатӗрленӗ парне чи пахи теҫҫӗ. Алексей та паянхи ҫитӗнӳсемпе ҫырлахса ларасшӑн мар. Каччӑ аллипе тунӑ хитре япаласем нумай ҫын куҫне илӗртӗҫ-ха, чунне савӑнтарӗҫ. Ҫыхма пӗлни, эп шутлатӑп, ҫыхма пӗлни кӑна мар, ал ӗҫ тума пӗлни вӑл питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашсен ӗлӗк-авалранах ал ӗҫ тума пӗлекен ҫынсене питӗ хисепленӗ. Ал ӗҫ тума пӗлни вӑл ачасене аталантарать, пӳрнесене те, ӑс-тӑна та. Сухомлинский каланӑ, мӗн чухлӗ ачасен алсенче талант, ҫавӑн чухлӗ ача ӑслӑрах пулать тенӗ. Ку соревновани, конечно, питӗ вӑл лайӑх иртрӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен ҫынсем, ачасем нумайрах пулчӗҫ. Пӗлтӗр 47 пулнӑ пулсан, кӑҫал уже 89. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӑсталӑхне 12 енре кӑтартрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен ятне Мускавра иртекен чемпионатра хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. Эрнекун правительство ҫуртӗнче Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Игорь Зубов Михаил Игнатьевпа тата Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен ҫӗнӗ министрӗпе Виктор Шметковпа тӗл пулчӗҫ. Паллашнӑ май тӳрех ӗҫлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑн малтан полици тытӑмӗн халӑхпа тачӑ ӗҫлекен вырӑнти уйрӑмӗсене вӑйлатас пирки пулчӗ калаҫу. Ун хыҫҫӑн министр хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Виктор Шметков Чӑваш Ене киличчен Волгоград облаҫӗнчи Шалти ӗҫсен министерствин пуҫлӑхӗн ҫумӗнче ӗҫленӗ вӑл, полицин генерал-майорӗ. Тӗп прокурортан кирлӗ канаш-сӗнӳ. Икӗ енлӗ калаҫу кашни уйӑхрах видеоконференци ҫыхӑнӑвӗ урлӑ иртет. Халӗ ҫак мелпе республикӑра пурӑнакан кашни ҫынах усӑ курма пултарать. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа республика прокуратуринче граждансене йышӑнмалли ҫӗнӗ меслет хута кайнӑ. Вӑл онлайн-мелпе видеоконференци урлӑ иртет. Ҫак майпа усӑ курма кашни район-хуларах видеохатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Республика прокурорӗпе, унӑн ҫумӗпе е прокуратура тытӑмӗнчи ытти специалистсемпе ҫыхӑнӑва тухас текенсен хӑйсем пурӑнакан муниципалитетри прокуратурӑна кайса ҫырӑнмалла. Йышӑну палӑртнӑ район-хулара уйӑхсерен хӑҫан иртнине массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ интернет уҫлӑхӗнче е Чӑваш Республикин прокуратура сайтне вырнаҫтаракан йӗркене сӑнаса пӗлме пулать. Ҫак меслет уйрӑмах республикӑн тӗрлӗ районӗсемпе хулисенче пурӑнакансемшӗн тата тӗп хулана час-часах килсе ҫӳремен ҫынсемшӗн меллӗ те усӑллӑ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн республикӑри управленийӗнче уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Ҫӗрпӳ хулинче вырнаҫнӑ хӗрарӑмсене ирӗкрен хӑтаракан учреждение ҫитсе курчӗ. Чуна чӗртсе тӑратар. Ҫак поэмӑна Лев Николаевич Толстой 120 ҫул каяллах ҫырнӑ. Анчах та унти йӗркесем ирӗкрен хӑтарнӑ хӗрарӑмсемшӗн паянхи кун та ҫывӑх. Шӑпах ҫак хайлава тӗпе хурса айӑпа кӗнӗ хӗрарӑмсем килекенсем валли спектакль хатӗрленӗ. Сӑнарсене калӑплакан пикесем самантлӑха чӑнлӑха манӑннах туйӑнать. Хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытаҫҫӗ вӗсем. Тӗрӗс ҫултан пӑрӑниччен пурнӑҫа аса илнӗнех туйӑнать. Уҫӑ алӑксен кунӗнче вара вӗсем хӑйсен пултарулӑхне ыттисене те кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ йӗплӗ карта хыҫӗнче чун киленӗҫӗ пулса тӑрать. Паянхи кун пирӗн учрежденире уҫӑ алӑксен кунӗ. Ҫак куна айӑпланӑ хӗрарӑмсем питӗ кӗтеҫҫӗ. Вӗсем патне ҫак кун тӑванӗсем килеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ, ачисем. Паллах ӗнтӗ, айӑпланӑ хӗрарӑмсем валли ку хавхалантармалли мел. Хӑй куҫӗпе килекен ҫынсем хӗрарӑмсен кулленхи условийӗсене кураҫҫӗ, хаклама пултараҫҫӗ. Паянхи куна Ҫӗрпӳри колонире 800 хӗрарӑм кун кунлать. Кунта вӗсемпе психологсем те ӗҫлеҫҫӗ. Тен, хӑҫан та пулин вӗсем те кулленхи пурнӑҫ патне тулли кӑмӑлпах таврӑнӗҫ. Тен, пуҫри шухӑшсене улӑштарӗҫ, хӑйсен тыткаларӑшне ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсем, спортзал, меллӗ кухня, пурнӑҫ валли кунта пӗтӗмпех пур. Шел пулин те, ирӗкре мар. Кӗрхи кунсем ҫитнипе пӗрлех ҫанталӑк улшӑнсах пырать. Кун пек вӑхӑтра гриппа чирлесе пӑсӑлас хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та сывлӑх ҫинчен маларах шутлама пуҫламалла. Республикӑра гриппран сыхланма пулӑшакан прививкӑсем тума пуҫларӗҫ. Прививка чиртен сыхланмалли чи лайӑх меслетсенчен пӗри. Вӑл чире сирме те, ун хыҫҫӑнхи йывӑрлӑхран тухма та пулӑшать. Здрасте. Здравствуйте. Прививка тума килекенсене чи малтанах тухтӑр тӗрӗслет. Медицина ӗҫченӗн ҫыннӑн чирпе кӗрешекен укол тутарма хирӗҫ маррине пӗлмелле. Енчен те тӗрлӗ вакцина компоненчӗсене клетка йышӑнмасть пулсан е организмра пӗр-пӗр чир пулсан прививка тӑвассинчен хӑтараҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫак йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Вӗсемшӗн ҫын сывлӑхӗ чи хаклӑ пурлӑх. Грипе ересрен иммунитета ҫирӗплетес текенсем йышлӑ. Акӑ Галина Степанова кашни ҫулах прививка тутарать. Пӗлтӗр, телее, чирлемерӗм, тет вӑл. Грипп анчах мар, ун хыҫҫӑн вӗрӗлни те хӑрушӑ. Специалистсем кӑҫалхи эпидеми тапхӑрӗнче пневмони чирне яракан вируссем нумай пулнине палӑртаҫҫӗ. Унран сыхланмалли чи лайӑх мел вара – прививка. Унӑн витӗмлӗхӗ 80%-па танлашать. Халӗ республикӑри кашни сыватмӑшрах грипран сыхланмалли укол тӑваҫҫӗ. Прививка тутарса организма хӳтӗлес текенсен вырӑнти терапевт патне пымалла. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫейре вӑрманҫӑсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулчӗ. Тӗлпулура экологи наци проектне пурнӑҫа кӗртнӗ май тумалли ӗҫсене тишкерчӗҫ. Вӑрман хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явнипе пӗрлех ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен ӑмӑртӑвне те ҫитсе килчӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре вӑрмансем 600 000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 8 000 гектарӗ Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ. Ку район лаптӑкӗн 10% шутланать. Ун лаптӑкне упраса ӳстерес ӗҫре Александр Егоров вӑрманҫӑн тӳпи те пур. Раҫҫейре вӑрман хуралҫисен уявӗ умӗн пирӗн унпа тӗплӗнрех паллашма май килчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакан Александр Егоров хӑй пурнӑҫне ҫут ҫанталӑка упрассине халалланӑ. Сӗнтӗрвӑрринчи вӑрман хуҫалӑх техникумне пӗтерсен хӗсмете кайнӑ. Унтан чун ыйтнипе Ҫӗрпӳри вӑрман хуҫалӑхне таврӑннӑ. Ҫапла пӗр сисӗнмесӗр 26 ҫул иртрӗ тет вӑл. Ку ҫӳлелле кармашакан ҫамрӑк юман хунавӗсене пӗлтӗр йӗкелтен лартнӑ. Ҫак ӗҫе шкул ачисене те явӑҫтарнӑ. Ку вӑрман лаптӑкӗнче малтанхи ҫулсенче ҫулран ҫул нумай вӑхӑт хушши ҫисе пынӑ, ҫулҫӑсене ҫисе пынӑ хурт-кӑпшанкӑсем пулан те ку пин вӑрмана касса ҫӗнӗрен лартмалла пулчӗ. Халь эпир хурт-кӑпшанкӑсемпе кӗрешетпӗр. Иртнӗ ҫул вӑрман ҫак вӑрмансене сирпӗтнине пула пулӗ те пӗрӗнсе кӑҫалхи ҫул хурт-кӑпшанкӑсем ун пекех ҫуккӑ тесе калама пулать. Вӑрманҫӑсен ӗҫӗ ыттисемпе танлаштарсан куҫа тӳрех курӑнмасть. Куна валли 15-20 ҫул, тепӗр чухне тата та ытларах вӑхӑт кирлӗ. Юман тӗслӗхрен лайӑх пӑхсан 200-300 ҫеҫ мар, 500-600 ҫул та ҫитӗнме пултарать. Ахальтен мар ку йывӑҫа Ҫӗрпӳ район гербӗ ҫинче те сӑнланӑ. Юманпа ҫумӑн ҫӑка лартни пӗлтерӗшлӗ. Ҫак йывӑҫсем пӗр-пӗрне ӳсме пулӑшаҫҫӗ иккен. Йывӑҫа вара лартни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӑна пӑхса тӑмалла. Ҫакна валли ятарлӑ техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тракторпала пынӑ вӑхӑтра ӗнтӗ пӑхса пымалла ӗнтӗ, чтобы лартнӑ йывӑҫсене аркатмалла мар, тӳрӗрех тытса пыма тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Что, ҫам курӑксене ӗнтӗ. Кирлӗ, кирлӗ, кирлӗ. Питӗ ытлашши васкамалла мар, пӑхса пырас патне. Йӗркеллӗ пулсан яланах япала йӗркеллех пулать, тӑрӑшмалла. Хамӑра пурнӑҫ парнелекен пуянлӑха упрасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ тет Александр Егоров. Ҫавӑнпа та саккуна пӑсса йывӑҫ касакансемпе, вӑрмана ҫӳп-ҫап килсе пӑрахса тавралӑха варалакансемпе ӗҫтешӗсемпе пӗрле ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Ҫак тӗлӗшпе ятарлӑ акцисем ирттереҫҫӗ, ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫе халӑха та явӑҫтараҫҫӗ. Ку эрнере патшалӑх уявӗ пулмасан та хӑйне евӗрлӗ паллӑ кунсем чылай пулчӗҫ. Тунтикун калӑпӑр телей кунӗ. Унтан ҫемьери килӗшӳ кунӗ, урӑ пурнӑҫшӑн кӗрешмелли кун та пулчӗ ку эрнере. Ҫапла унашкал уяв та пур ҫулталӑк кӗнекинче. Ҫав кун общество палатин пайташӗсем эрех-сӑра сиенӗ тата сиенлӗ йӑласемпе кӗрешмелли майсем пирки калаҫрӗҫ. Канашлу онлайн мелӗпе ҫыхӑнӑва тухса иртрӗ. Эрех-сӑра никама та ырӑ патне илсе ҫитермен. Сывлӑха сиен кӳнисӗр пуҫне вӑл ҫемьесене аркатать, ӗҫсӗр тӑратса хӑварать, ҫыннӑн пурнӑҫне пач улӑштарать. Эрех-сӑра серепине ҫакланас хӑрушлӑх кашни утӑмрах тесе палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Чылай чухне ҫак шӗвексене ирӗклӗ сутни, саккуна пӑсни ҫамрӑк ӑрӑва та тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрать. Ҫавӑнпа та эрех-сӑра сиенӗ пирки калаҫни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫак ӗҫре кашни ведомствӑн тӗплӗ ӗҫлемелле, тесе палӑртрӗҫ ларура. Чи малтанах саккуна ҫирӗплетмелле. Унсӑр пуҫне профилактикӑна пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫамрӑксен эрех-сӑра пирки шухӑшлама вӑхӑт ан пултӑр, вӗсем тулли те тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫпа пурӑнччӑр. Театр сцени ҫав тери асамлӑ. Театра ҫӳрени тавра курма аталантарать, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Кӗркунне ҫитнӗ май сцена ӑстисем халӑха театра йыхравлаҫҫӗ. Театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем кӑҫал нумай премьерӑна ҫитсе курма пултарӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче вара шӑпах 60-мӗш сезон уҫӑлчӗ. Вырӑс опери пысӑк концерт пулчӗ унта. Яланхи пекех залра лӑк тулли халӑх. Ҫӗнӗ тапхӑр артистсемшӗн хӗрӳ ӗҫ вӑхӑчӗ, куракансемшӗн вара чун киленӗҫӗ. Вырӑс опери концерт ҫӗнӗ сезона уҫнӑ май куракансене тӗнче шайӗнчи чи лайӑх оперӑри арӗсемпе паллаштарчӗ. Ҫамрӑк солистсен пултарулӑхне те кашни куракан хак пама пултарчӗ. Театр сцени ҫак кун уйрӑмах илӗртӳллӗ те асамлӑ пулчӗ. Куракансем чунпа канса опера юррисен тӗнчине путрӗҫ. Артистсем вара сценӑсӑр тунсӑхласа ҫитнӗскерсем чуна ирӗке янӑнах туйӑнчӗҫ. Туйӑмлӑн юрлани кашни ҫыннӑн чӗрине пырса тивме пултарчӗ. Ҫӗнӗ сезон артистсемшӗн тухӑҫлӑ, куракансемшӗн вара кӑсӑклӑ пуласса шанас килет. Кӑҫал чӑвашсен паллӑ поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалланӑ ӗҫсем ҫулталӑкӗпех пыраҫҫӗ. Шупашкарти «Мир Луксор» кинотеатрта Ҫеҫпӗл Мишши документлӑ фильм кӑтартрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишшин чӑтӑмлӑхӗ ҫинчен те, пултарулӑхӗ ҫинчен те пӗлмелли, калаҫмалли, каласа кӑтартмалли ҫав тери нумай. Сӑвӑҫ пурнӑҫӗпе пултарулӑхне халалланӑ хайлавсем, хаҫат-журналти материалсем хальхи вӑхӑтра чылай. Унӑн сӑввисем вуншар хутчен уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухнӑ. 45 ҫул каялла Украинӑри пӗр киностуди Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен пысӑк фильм ӳкернӗ. Халӗ вара поэтӑмӑрӑн кун-ҫулне ҫӗнӗлле тишкерекен ӗҫ тухрӗ экран ҫине. Ӗҫ тухрӗ экран ҫине. Кино ӳкернӗ вӑхӑтра эп ҫак съемкӑсем иртнине хам куҫпа куртӑм. Мана художника питӗ телейлӗ те интереслӗ пулчӗ вӑл вырӑна пырса ҫитсе пӑхма. Унта маншӑн вӑл час-часах курӑнакан япала мар. Художниксене тек-текех курап мӗнле ӳкереҫҫӗ, а вот артистсем мӗнле ӗҫленине. Вот ман юлташ Гена вот ӗҫленине куртӑм, питӗ мана килӗшрӗ вӑл. Ун чух вӑл халь ҫамрӑк каччӑ пек, а унта вӑл ватӑ ҫам пек мучавар пек унта тӑрать, палламалла та мар, хитре, сухаллӑ, шур сухаллӑ. Кино ӳкересси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Калӑплакан сӑнара хӑвӑн витӗр кӑларса куракан патне кашни туйӑма илсе ҫитермелле. Ҫакна фильмра ӳкерӗннӗ кашни ӳнерҫӗ, кашни ӑсчах, кашни артист палӑртать. Пӗртен-пӗр йывӑрлӑх пулчӗ пулӗ. Питӗ нумай ҫав кӗлӗсем вуланӑ вӑхӑтра эпӗ майлах ларман та, унта чул ҫинче, хӑма ҫинче, мӗн ҫинче, ну, хӑш-пӗр вырӑнсем хытса карӗҫ. А капла каласассӑн пӗр вӗҫсӗр режиссер калать, вула, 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 вула тет. Хӑш-пӗр чухне пӗчӗк саспа тет, мӗн тет, тутасем мӑкӑл-мӑкӑл-мӑкӑл-мӑкӑл туччӑр тет. А эп чӑвашла кӗлӗсене пит мӗн тусах та каймастӑп та, тӑршшӗпе вырӑсла «Отче наш» вуларӑм. «Отче наш» вуларӑм, вуларӑм, вуларӑм. Ӑна миҫе ҫӗр хут вуларӑм-ши? Ҫӗнӗ фильм Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ пекех кӗске пулин те кашни саманчӗ чуна пырса тивет. Ӑна ӳкерекен пултарулӑх ушкӑнӗнче Валентина Поливцева журналист, Виталий Баев режиссер тата ыттисем те. Тӗп роле вара Владислав Московцев калӑпларӗ. Ҫу уяр мар, ҫут уйра мар, ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвел хӗлхемӗлӗ хӗлӗхсем 77 чӗлӗхлӗн янӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ фильм поэтӑмӑрӑн ҫавра ҫулӗ чӳк уйӑхӗн варринче наци телекуравӗн эфирӗнче те пулӗ-ха. Фильма ҫавӑн пекех ҫулсерен Шупашкарта иртекен «Асам» кинофестивальте те кӑтартӗҫ. Шел пулин те, паянлӑха Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен чӑвашла ӳкернӗ пысӑк фильм ҫук ҫав. Паллах, чӑваш халӑхӗ унӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен тӑван чӗлхепе пӗлес тет. Унӑн хӗҫ-пӑшал пек янракан сӑввисем те чӑвашла хӑватлӑрах кӗрлеҫҫӗ. Катаран каҫ килсен, каҫхи кунӑн мӗлки уйсене ыйхӑпа хупласан, йӗркерен-йӗркерен тӗрлӗ шухӑш йӗрки пуҫӑма пуҫтарна пуҫласан, ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлкин кӗлетки куҫӑма курӑнать аякран. Чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Николаевич Айхи ҫуралнӑранпа вара кӑҫал 85 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче мухтавлӑ поэтӑмӑрӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем чунпа унпа ҫывӑх ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш халӑх поэтне Геннадий Айхие чӑваш ятне-сумне ҫӗклекен чи пултаруллӑ, харсӑр ҫыннисенчен пӗри темелле. Геннадий Николаевичӑн пархатарлӑ ӗҫӗ вӑл французсен, поляксен тата ытти халӑхӑн сӑвви-юррине чӑвашла куҫарса пичетленнинчен те чикӗ леш енче чӑваш поэзийӗпе. ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарнинче те лайӑх курӑнать. Унӑн пултарулӑхӗ чӑваш литературин аталанӑвне пысӑк витӗм кӳнӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче шӑпах та унӑн сӑввисене кӑмӑллакан, пултарулӑхне тишкерекен, ӑна ҫывӑх паллакансем наукӑпа практика конференцине пуҫтарӑнчӗҫ. Геннадий Николаевич Айхи вӑл маншӑн хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ чӑн-чӑн чӑваш ҫыравҫи. Мӗншӗн апла калатӑп-ха? Мӗншӗн тесессӗн Геннадий Айхипе хӑйӗнпелен эпӗ тӳрӗн лайӑх паллаша пӗрне-пӗри пӗлнӗ. Эпир Геннадий Айхи умӗнче парӑмра. Ҫав парӑмра пулни эпир паян ҫак тӗнче шайӗнчи конкурса хутшӑнса хамӑрӑн мӗн пӗлнине, ӑна мӗнле хакланине эпир пӗтӗм халӑх умӗнче пӗлтеретпӗр. Юбилей каҫне халалласа Геннадий Айхи тӗнчене уҫса паракан ӳнер куравӗ те уҫӑлчӗ. Хӑйне евӗрлӗ картинӑсемпе паллашнисӗр пуҫне кунтах тӗрлӗ тӗпчев ӗҫӗсене, сӑнӳкерчӗксене, паха кӗнекесене тата ытти экспонатсене те асӑрхама пулӗ. Наци вулавӑшӗнче паян ҫавӑн пекех Геннадий Айхи пултарулӑхӗ чикӗсӗр литература каҫӗ иртрӗ. Чӑн-чӑн узбек пловне тутанса пӑхма та, ӑна пӗҫерме вӗренме те май пулчӗ ҫак эрнере. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче узбексен культурин кунне ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен лаптӑкӗпе пысӑках мар пулин те кунта нумай наци ҫынни пурӑнать. Вырӑссем, тутарсем, пушкӑртсем, грузинсем, ҫармӑссем, еврейсем, нимӗҫсем, таджиксем тата ытти те. Пирӗн республикӑра пӗтӗмпе 128 наци ҫынни сакӑр этнос ушкӑнӗ тӗпленнӗ. Вӗсен хушшинче тараватлӑхпа уйрӑлса тӑракан узбексем. 1500 узбек паян Чӑваш Енре тӗпленнӗ. Шупашкарти аслӑ шкулсенче 150 ҫамрӑк вӗренет. Туслӑх ҫуртӗнче вӗсем час-часах пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Узбек халӑхӗ питӗ туслӑ халӑх. Ҫавна кура пирӗн ҫак уяв Туслӑх ҫуртӗнче иккӗмӗш хут иртет. Вӑл яланах питӗ капӑр, чаплӑ пирӗн патӗнче иртет. Пысӑк ҫемьесенче пурӑнма хӑнӑхнӑ узбек халӑхӗ хӑнасене яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Ҫавӑнпа кирек хӑҫан та вӗсен сӗтелӗсем ҫинче тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсем. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ, плов наци ҫимӗҫӗ пурин валли те ҫитрӗ. Сӑмах май, ытларах чухне ӑна арҫынсем пӗҫереҫҫӗ. Ҫакна валли сахалтан та 6 сехет кирлӗ вӗсем. Чӑваш Енпе Узбекистан Республикин тӗрлӗ тытӑмӗнче хутшӑнусене аталантарасси пирки вара правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Икӗ республика чылайранпа тачӑ ҫыхӑнура. 2018-мӗш ҫулта тавар ҫаврӑнӑшӗ 7 миллион долларпа танлашнӑ. Малалла хутшӑнусене тата та ҫывӑхлатма палӑртнӑ. Узбекистан аграри республики шутланать, ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх тытӑмӗнче усӑ куракан агрегатсем яланах кирлине палӑртрӗҫ. Пирӗн тӑрӑха вара пир-авӑр, атӑ-пушмак, пахча-ҫимӗҫ ӑсатма хатӗр вӗсем. Хӗллехи кермен, мрамор керменӗ, ҫуллахи сад карти тата ытти те. Вӗсем пурте Питӗрти тӗнчипе паллӑ архитектура палӑкӗсем. Тата кашниех Чӑваш Енпе те ҫыхӑннӑ. Мӗнле майпа иккенне Алексей Зотиков корреспондент уҫӑмлатать. Петр Егоров архитектор ячӗ те вӑл калӑпланӑ ӗҫсем пекех сумлӑ. Керменсемпе эрешлӗ картасем кӑна мар, чиркӳ ҫурчӗсем тӑвассине те палӑрнӑ ентешӗмӗр. Кун пирки хальлӗхе нумайӑшӗ пӗлмест те пуль. Часах вара экран ҫине ҫӗнӗ фильм тухмалла. Вӑл шӑпах Питӗрти Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ пирки пулӗ. Документлӑ фильма ӳкерекен пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче Шупашкара килсе ҫитрӗ. Тӗп тӗллев – паллӑ архитектор ҫуралса ӳснӗ вырӑнсемпе паллаштарасси. Ентешӗмӗр Етӗрне районӗнче 1731 ҫулта ҫуралнӑ. Вӑл ача чухнех тӑлӑха тӑрса юлать. 1702 ҫултанпа пӗчӗк Петӗр Татьяни ӗмпӳ ҫемйинче ӳсет. Тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе архитекторта ӗҫлеме пуҫлать. Фильм ӳкерекенсем Петр Егоровӑн тумхахлӑ кун-ҫулне анлӑн сӑнлас тӗллевлӗ. Фильм авторӗ – документалистика ӑсти Анна Драницына. Вӑл шутланӑ тӑрӑх, Петр Егорова тури ӑсталӑх кӑна мар, чунлӑхне те ҫителӗклӗ пилленӗ. Шел пулин те, асӑннӑ чиркӗве 1904 ҫулта сирпӗтсе янӑ. Паянхи кун вара ӑна хӑйӗн ӗлӗкхи сӑнне кӗртме пултарнӑ. Паян Питӗртен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш Ен культура министерствин ӗҫченӗсемпе тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Петр Егоров ятне ӗмӗрлӗхех упраса хӑварас тӗллевпе Шупашкарти урама ун ятне пама, ун ячӗпе сквер хывма, музей уҫма тата унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫне-хӗлне шкул ачисене те ытларах вӗрентесси пирки калаҫрӗҫ. Асӑннӑ фильм премьерине Шупашкарти кинофестивальте йӗркелеме палӑртрӗҫ. Шупашкар ушкӑнри хоккеистсем черетлӗ спорт сезонне хатӗр. Ҫӗнӗ ушкӑнра тӑракансем тата контрактпа малалла тӑснӑ спортсменсем ятарлӑ тумсем илчӗҫ. Ҫак вӑййа кӑмӑллакансемпе курса калаҫрӗҫ. Хоккея хапӑл тӑвакансем спортсменсене пӑр ҫинче ятарлӑ тумпа курма хӑнӑхнӑ. Шупашкар каччисем малашне ҫӗнӗлле тӑхӑнса тухӗҫ пӑр ҫине. Тӑхтав хыҫҫӑнхи тӗлпулура ушкӑна кӑҫал килнӗ спортсменсемпе паллаштарчӗҫ. Калӑпӑр, Руслан Швецов иртнӗ сезонра Челны командӑра пулнӑ. Малашне Шупашкарсемшӗн вылӗ. Куракансем хӗрлӗ, шурӑ, кӑвак тумлӑ хастарсемпе сӑн ӳкерӗнме, малашнехи тӗллевсем пирки ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Кулленхи пурнӑҫа ҫӗнӗ технологисем кӗрсе пынӑ май спорт тӗсӗсем те вӑй илсех пыраҫҫӗ. Киберспорт компьютер таврашӗпе ҫыхӑннӑ. Ӑна кӑмӑллакансемпе Чӑваш Ен физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов тӗл пулчӗ. Киберспорта ушкӑнпа та, пӗччен те хутшӑнма пулать. Ахаль ӑмӑртупа танлаштарсан ҫак спорт тӗсӗнче компьютер вӑййисем тӗп вырӑнта. Раҫҫейре киберспорт 2001 ҫултанпа вӑй илсе пырать. Ун чухне ӑна шӑпах спорт тӗсӗсен шутне кӗртнӗ. Пирӗн республикӑра та киберспорт анлӑ сарӑлнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ятарлӑ киберспорт клубӗ те йӗркеленнӗ. Ун ертӳҫи Кирилл Охотин. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче университетра икӗ турнир ирттернӗ. Унта 150 вӗренекен хутшӑннӑ. Ҫак ӑмӑртусем ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫра йӑнӑш тӑвасран сыхланма пулӑшаҫҫӗ, тет клуб ертӳҫи. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче киберспортсменсем студентсем хушшинче тупӑшу ирттерме палӑртнӑ. Ку пуҫарӑва спорт министерствипе республикӑн общество палати ырларӗҫ. Хӑйсен енчен пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Тӗлпулура республикӑра тахҫанах йӑлана кӗнӗ спорт мӗнле аталанни пирки те калаҫрӗҫ. Кунта пӗрлӗхлӗ сывлӑх кунне ирттерни пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. 2018 ҫулта республикӑра пурӑнакансенчен 45% физкультурӑпа туслӑ пулнӑ. Михаил Багратов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ватӑ ҫынсем валли те ятарлӑ акци пуҫарса ярасшӑн. Пенси ҫулӗнчисем спорт комплексӗсене ҫӑмӑлрах майсемпе кӗме пултарӗҫ. Спортпа ҫыхӑннӑ татса памалли ыйтусем те сахал мар. Спорт лапамӗсен хисепне малалла та ӳстермелле. Пӑшал пемелли тирсем ҫӗнӗрен уҫмалла. Ҫынсене урамри спорт хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтармалла. Халӗ вара компьютер пӳлӗмӗнчен тухса ҫавах та спорт лапамне таврӑнар-ха. Мӗншӗн тесен чӑн-чӑн спорт вӑл ҫавах та уҫӑ сывлӑшра пулмалла пек туйӑнать. Шупашкарти тӗп стадионта мухтавлӑ ентешӗмӗре Андриян Николаев летчик-космонавта халалланӑ черетлӗ эстафета иртрӗ. Ҫулсеренех «Советская Чувашия» хаҫат йӗркелекен ӑмӑрту кӑҫалхипе 81-мӗш пулчӗ. Яланхиллех маттур, хастар та сывӑ пурнӑҫа кӑмӑл тӑвакансене пуҫтарчӗ спорт уявӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанинче ӗҫлекенсем те палӑрчӗҫ унта. Пухӑннисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл пӗр тӗллевпе туслӑ пурӑнсан пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулнине палӑртрӗ. Кам спортпа туслӑ, вӗсем яланах пултаруллӑ, маттур, вӑйлӑ, сӑпайлӑ ҫынсем тесе каласшӑн. И ҫав ҫынсем яланах ырӑ ӗҫсем нумай тӑвасшӑн. Пирӗн ӗҫтешсем те пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырсан ҫӗннине тума та ҫӑмӑлрах пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Телевидени ӗҫӗ те, эстафета та вӑл ушкӑнпа ӗҫлемелли япала. Енчен те пирӗн эфира пӗр-пӗр материал кӑларас пулсассӑн пӗр минутлӑ е ҫур сехетлӗ вӑл. Унта яланах сахалтан та тӑватӑ ҫын ӗҫлет. Вӑл редактор, оператор, режиссер тата сасӑ режиссерӗ. Кунта та эстафетӑра ҫавӑн пекех япала. Тӑватӑ ҫын чупать. Вӑл пӗччен тумалли ӗҫ мар. Ну, эпир паян виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Куншӑн эпир питӗ хаваслӑ. Наци телекуравӗпе радио ушкӑнӗсем ҫулсеренех малтисен йышӗнче. Кӑҫал та иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене тивӗҫрӗҫ вӗсем. Халь старта тӑратрӗҫ, чуптарчӗҫ, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ килӗшрӗ. Эпир хӑвӑрт чупрӑмӑр тесе шутлатӑп, ҫавах Ҫӗрпӳрен килнӗ ӗҫтешсем пире ҫӗнтерчӗҫ. Ну, мӗн тӑвас тен. Иккӗмӗш вырӑн та иккӗмӗш вырӑн лайӑх япала. Ӑмӑрту вара 10 ытла тапхӑрпа иртрӗ. Шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслӑ ҫулхи спортсменсем таранах тухрӗҫ старта. Вӗсем пурте пӗтӗм вӑй-хӑватне парса тупӑшрӗҫ. Команда выляса илчӗ, питӗ хавас, эпир питӗ савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек тытасси малашне саламлатпӑр пурне те. Ҫивӗч кӗрешӳ пулсан та кунта килнисемшӗн кӗрхи хӗвеллӗ уяв пулчӗ вӑл. Чӑнахах та спортпа туслӑ пулни сывлӑха та ҫирӗплетет, кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Наци телекуравӗ те сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме тӑрӑшать. Пирӗнпе пӗрле пулсамӑр. Канмалли кунсем усӑ кӳччӗр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.